Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi kağıttan ses bombası yapacağız. İlk önce şuradan şöyle yatay katlıyoruz. Ondan sonra şuradan dikey katlıyoruz. Tam tersi de olabilir. Dikey katlıyoruz. Şöyle bir tane şey ortaya çıkıyor. Ondan sonra şura var ya. Onun şurasından tam ucundan tutuyoruz. Orayı böyle çekiyoruz. Arkadaşlar ama şöyle yaparken sert yapmanız lazım. Dur şimdi göstereyim. Mesela bak. Yavaş yaptım olmuyor. Şimdi hızlı yapayım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar seste birazcık düşük ses çıkartıyor ama onu bir tane patlatınca görüyorsunuz ne kadar ses çıkarttığını. Bazıları direkt yırtılıyor. Arkadaşlar gittikçe ortası yırtılmaya başlıyor. Ona bakmayın. O daha çok ses çıkarttırıyor. O zaman hadi bay bay.